Ahşap kesme tahtalarından tiksiniyorsan, camlar çok ses yapıyor diyorsan, plastikler de zaten sağlıksız olduğu için evine sokmuyorsan, bu göstereceğim ürüne kesinlikle aşık oluyorsun. Ürün paslanmaz çelikten olduğu için son derece sağlıklı ve güvenilir. Tezgah üzerinde o kadar şık duruyor ki aksesuar sanabilirler. Kesim işlemi yaparken ses yapıyor mu merak ediyorsun. Bunun için bir mikrofon yerleştirdim. Hadi ses testine gidelim. Sesi duydunuz, yok denecek kadar az. Tezgahımın en güzel yerine aksesuar niyetine yerleştirdim. Etimi tavuğumu doğramak için sabırsızlanıyorum. Çelik kesme panosu ile ilgili sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.